fionnadh tiugh dùbailte dìonach air Golden Retriever airson snàmh agus blàths. Rud a tha air leth feumail dha Saoirse agus an sgil shònraichte a th' aice, tha mi a' dèanamh fiughair a bhith ag ionnsachadh mu dheidhinn. Ach, chuala mise fathann gum bi sibhse a' dol a-steach an sin. Bidh, bidh, tha Saoirse uabhasach dèidheil. A bheil? Air a bhith a' snàmh, dol a-steach am bobhla agus cuideachd a' tighinn air a' phaddleboard. Ò, mo chreach. Cù air paddleboard? Ged a bhiodh coltas annasach air seo. Saoirse. 'S ann a tha e a' fàs nas bitheanta. Saoil dè theireadh Peigi is Florrie mu dheidhinn? Truagh nach eil e againn. Well, tha e againn anns a' chàr, ma tha thu ga iarraidh. Chòrdadh e ri Saoirse nan deigheadh tu a-mach còmhla rithe. Ò, mo chreach-sa thàinig. Uill, 's e rud ùr a tha seo dhomh, agus tha fadachd orm feuchainn air. Abair bòrd! Mòrna, càit a bheil thu agadsa? Uill, gabh mi gu taigh. Ach Saoirse, tha thusa deiseil. Tha Saoirse deiseil ge-tà. Tha sinn a' dol a-null. Tha? Chan e dìreach spòrs a th' ann an seo dha Saoirse. Trobhad, Saoirse. Right. Trobhad. Come on. Trobhad, Saoirse. Trobhad, Saoirse. Trobhad. 'S e deagh eacarsaich a th' ann a bharrachd air a bhith a' pìobrachadh a h-inntinn agus a' neartachadh an dàimh a th' aice le Mòrna. Ò, bhobh. Às dèidh na bha sin, chan eil e coltach gun robh Saoirse ro dheònach a dhol air bòrd. Abandoned ship, Saoirse. Is mise. Yay. Tha mi feumach air fois.